Setelah Allah menciptakan dunia, Allah bertanya kepada dunia. Kata Allah, ya dunia, man khodamani fahdami, wa man khodamaki fastahdami. Wahai dunia, siapa saja yang berkhidmah kepadaku, siapa saja yang beribadah kepadaku, maka layanilah. Dan barang siapa yang berkhidmah kepadamu, hidup jadi budak dunia, siap-siap akan diperbudak oleh dunia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul haqqul mubin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Amma ba'du, faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa laqad katabna fiz zaburi min ba'di dzikri annal arda yarithuha ibadiyas solihun. Sadaqallahul azim. Ma'nana wallahu a'lam bimuradih. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, may yuridillahu bihi khaira yufaqihu fiddin. Pertama-tama puji syukur orang sami-sami panjatkeun ka hadrah Allah Subhanahu wa taala. Salawat beserta salam mudah-mudahan senantiasa tercurah ka junjunan urang sadayana Sayyidul Anbiya'i wal Mursalin, pemegang kunci syafaatul udma, nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kapayunan pangarsa Syekhuna Al-Mukarram, guru besar urang sadayana, pimpinan sekaligus pengasuh Pondok Pesantren Al-Fatah, beserta keluarga besarna anu kusim kuring dihormati, anu ku Allah Subhanahu wa taala dimuliakeun. Para alimil ulama, para asatid, para masyayikh, para tamu undangan anu sami hadir, oge tika kantun ka orang tua santri anu sami-sami nampak hadir, oge ka para alumni spesial santriwan santriwati Pondok Pesantren Al-Fatah sebagai pelanjut cerita penerus sejarah perjuangan dakwah baginda Nabi besar Muhammad anu sadayana kusim kuring dihormati, anu ku Allah Subhanahu wa taala dimuliakeun.
Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah dina ieu saat kalayan didukung ku cuaca anu kalintang cerah urang sadayana ku Allah dipertemukeun dina acara anu mulia nyatana tolabul ilmi nu dikemas dengan acara perpisahan santri. Mudah-mudahan sadayana santriwan santriwati anu menimba ilmu di pondok pesantren nu belajar di lembaga ku Allah subhanahu wa ta'ala sing diharasilkeun ilmu anu manfaat. Ketika lulus di pondok pesantren Al-Fatah dengan payung doa guru, mudah-mudahan santriwan santriwati Al-Fatah ku Allah subhanahu wa ta'ala sing dijarantenkeun pamimpin panungtun pahlawan ahlus sunnah wal jamaah. Orang tuana keluargana anu senantiasa siap membiayai program pendidikan, mudah-mudahan kasabna, ikhtiarna, dagangna, tanikna, buruhna ku Allah subhanahu wa ta'ala sing ditambih-tambih kabarokahan. Guru urang tercinta anu ngatik ngadidik ngajar ka urang tanpa mengenal gaji, tanpa mengenal lelah, yang disematkan dengan pahlawan tanpa tanda jasa. Doakeun beliau sakeluargi sing panjang yuswana sarta sehat, amin. Oke di dieu seueur santri anu geus berat ka handap aya anu sada pokal geus ngagayo kunaon make ngagayot sabab bid'ah santri maka solempak. Kedua aya santri gondrong aya. Nah, di mana ya santri gondrong ngaji geus ngolotok tapi cinta penuh kecewa. Orang doakan ya santri nu pokal kena da Abdurrahman ke santri sarua. Neng-neng yang cantik, ujang-ujang yang ganteng. Pengajian di Al-Fatah Abdurrahman nemean. Wasilah sasih kalangkung Abdurrahman di ulem haul di bungur sarang. Akhirna saur Kang Haji, saur guru urang, Kang ngopi heula di abdi. Akhirna Kang Haji ngajak simkuring ka dieu, janari-janari disuguhan kopi. Alhamdulillah duwi ka Sukabumi cantayan supir benta karena kopina teh diuyup tapi dipeureukkeun kana panon. Ah bener cocok. I love you santri. Atuh leres. Kopi keneh. Kita adalah santri, setuju? Kurang kompak, masih siap jadi santri? Masih siap belajar di Al-Fatah? Ketika lulus dari Al-Fatah siap melanjutkan perjuangan? Kenapa? Kita buka dalam surah Al-Anbiya. Surah apa? Kurang tadi, surah apa? Ayat 105. Ayat berapa? Dalam Al-Anbiya 105 Allah menginformasikan kepada umat Islam yang berpedoman kepada Al-Quran bahwa dunia dan segala isinya semua disediakan untuk hamba-hambanya yang soleh. Siapa saja orang yang soleh, laki-laki maupun perempuan, maka bukan mencari dunia, tapi dunia akan datang mengemis cinta. Kunaon seueur jami anu masih kene hese duit, hayang HP hese, HP boga kuota limit, HP boga kuota aya kabogoh yang paling menyakitkan dinikahi oleh teman sendiri. Betul? Maka Al-Anbiya 105 harus dipegang oleh santriwan santriwati Al-Fatah. Kita harus yakin orang yang berilmu hidup dan kehidupannya akan dibedakan oleh Allah, betul? Siapa saja yang hidupnya ingin beda dari yang lain, siapa saja yang hidupnya ingin dibedakan dari yang lain, maka jangan mencari kehidupan, tapi carilah ilmu Allah. Insya Allah kita akan dibedakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, amin. Gantungkanlah cita-cita setinggi aras, langit mah deukeut teuing, bener teh? Setelah Allah menciptakan dunia, Allah bertanya kepada dunia. Kata Allah, ya dunia, man khodamani fahdami wa man khodamaki fastahdami
Wahai dunia, siapa saja yang berkhidmah kepadaku, siapa saja yang beribadah kepadaku, maka layanilah. Dan barang siapa yang berkhidmah kepadamu, hidup jadi budak dunia, siap-siap akan diperbudak oleh dunia. Berangkat ke pesantren Al-Fatah, lupa dunia. Kampung tercinta ditinggalkan, betul? Keluarga tercinta ditinggalkan, betul? Teman-teman waktu bermain ditinggalkan, betul? Bahkan kekasih-kekasih yang sudah hibah ditinggalkan pula, betul? Insya Allah lulus dari Al-Fatah, yakinkan seyakin-yakinnya, karena guru kita laksana para nabi, guru kita laksana para nabi, ulama kita laksana para nabi. Insya Allah kita muridnya akan disafaatan. Amin. Ya qulu ba'da hamdil jalali musalliyan Nabi Ali Abidiraimi fi'lun sulasiyun yujaradu abwabuhu kama satus rodo pal ainuin tabi madin faksiri adum ma'afam bilgabiri wa intudom awtan kasir fafta sani bimakon buktiha halkisi wa dabi sududin qala Muhammadun huwa ibnu maliki millaha khairu maliki musalliyan Nabiyil Mustafa wa alihin wa as'in bi'aliyah maqasidun nahwi tukun wa tamsutul badla biwa gini sutifa'ikotan wa bisabkin mustajibun sana'iyah wallahu yakdim bidarajatil akhirah kalamuna labdun mubidun kastak wasmun wa fi'lun summahan. Wahai para santri, ketika santri Al-Fatah, santri Purwakarta, santri Jawa Barat, santri Indonesia sudah memahami Alfiyah, amin. Sudah paham ilmu nahwi, amin. Sudah paham ilmu sorof, amin. Maka insya Allah santri tersebut akan siap mengestafetkan perjuangan dakwahnya, karena kata Ibnu Malik, wa ma yalil mudhofa ya'ti kholafa anhu fil itrobi idama hudifa. Ketika mudhof dibuang, ketika mudhof ditiadakan, maka mudhof ilaih harus siap maju untuk menggantikan posisi mudhof. Ketika guru meninggal dunia, ustadz meninggal dunia, kiai meninggal dunia, santrilah yang akan mampu meneruskan perjuangan dakwah nujantan guruna alham. Kembali neng Gladiola nyebelahnya calon bidadari surga, percaya tuh santriat yang hadir malam ini calon bidadari, amin. Kenapa? Karena kita lah calon-calon surga. Santriin paling dia percaya bakal gaduhi istri bidadari, yakin. Bidadari dengan wanita dunia jauh berbeda. Pertama, bidadari ludahna sengit misik. Bidadari ciduna sengit minyak kasturi. Wanita Purwakarta hudang subuh sawios da ieu mah didun. Kedua, bidadari tara BAB, wanita Purwakarta kabebeng. Katanya lo, bidadari selamanya gadis abkaro dalam surah Al-Waqiah. Wanita Purwakarta setelah melahirkan anak 7
Wah nene eta ge pangharepna di kopiah bodas sinyang hideung beungeut teu kaciri. Nah, kapoekan maksudna mah. Neng, sebelah sananya tanu hanapeun tangkal ta. Anu jiga Alisa Subandono. Masya Allah, langsung tuhnya Abdurrahman Macekas. Neng, ilmu yang wajib dipelajari oleh umat Islam ada berapa? Kawin. Tak itu bener sada daripada HS. Kumaha engke beda jeung CS iya bener tuh. Ngan kadewet eta murah kena sirah. Neng nu paling pengker, ilmu yang wajib kita cari hukumnya fardu ain ada berapa? Ujang eta HP dihanap usaha. Tuh likan nanya deh. Berarti nu kasep. Ilmu yang wajib dicari ganteng ada berapa? Hiji tak bener. Badami hiji ewa. Kena urang mah guru PLI ya pemuda lehoan. Di pesantren banyak yang menyanjung atau yang menghina. Menghina, betul. Komo santrin model Abdurrahman Salafi yo. Ujang ketika orang mengharap cinta seseorang, kemudian orang kaya, orang tuanya kaya, tuh pernah mengenal pesantren, tuh apa pendidikan agama. Begini tanyaan pesantren, mohon maaf, anak ibu tidak akan dijodohkan kepada santri karena prospek masa depan suram. Benar tuh Jang? Tinyahoan sekarang dipandang sebelah mata, betul? Sekarang dicampakkan, betul? Sekarang dicaci, betul? Sekarang dihina, tapi endingnya santri lah yang akan jadi pimpinan klasemen. Amin. Orang meninggal dunia yang ngurus siapa? Orang mau tahlil yang ngurus siapa? Bagi waris yang ngurus siapa? Masjid imaman anu siap jadi imam saha? Ceramah MC-an kacau? MC kayak ganteng. Santri akan menyelesaikan permasalahan, betul? Ayah jalmi isuna kasurupan kaasupan jin sahan wananya harapan santri ku santri majina gede elek ayang naon ayang kopi pahit naon deh kopi amis naon deh pecel lele wah juri kelapar. Bener gak? Sing yakin kasep neng aya nama di kobong kita ini biasa. Kita ini dipandang sebelah mata oke, tapi tunggu tanggal mainnya. Anda lah yang akan bertekuk lutut mengemis cinta. Amin ya Rabbal. Katingalina ta anu kerudung hidung 13 sisi. Tong nutupan baha, mari bujur ka dupak belong. Neng, ada ilmu yang wajib dicari atau fardu ain jumlahnya ada 3. Berapa? Tanya sekarang, ilmu wajib dikanyahokeun ada berapa? 3. Yang pertama ilmu tauhid apa? Yang kedua ilmu fikih apa? Yang ketiga ilmu tasawuf apa? Jadi ilmu yang wajib dicari hanya ada 3. Menurut siapa? Menurut seorang teolog internasional, filosof internasional yang bernama Hujjatul Islam Syekh Abu Hamid Muhammad bin Ahmad At-Tusi Al-Ghazali. Kata Imam Al-Ghazali dalam kitab Minhajul Abidin, ilmu yang wajib dicari oleh umat Islam hanya 3. Yang pertama ilmu tauhid. Untuk apa ilmu tauhid? Untuk meluruskan akidah. Iyyakana na'budu wa iyyaka nasta'in. Di Al-Fatah tauhid dipelajari agar santrinya tidak menggantungkan hidup kepada selain Gusti. Wujud kidam baka mukhalafatul disikiamuhu binamsihi wahdaniyat kudrat iradat ilmu yat sama basor kalam qadiran muridan aliman hayang sami'an basiran mutakaliman. Sifat yang wajib di Allah ada berapa? Kurang kompak ada berapa?
Mustahilnya ada berapa? Wenangnya ada berapa? 20 tambah 20 sama dengan 40 tambah 1 sama dengan 41 dikumpulkan dalam kalimat La ilaha illallah. Sifat yang wajib di Rasul ada berapa? 4. Yang pertama siddiq, amanah, tabligh. Mustahilnya ada berapa? Wenangnya ada berapa? 4 tambah 4 8 tambah 1 9. Semua dikumpulkan dalam ucapan Muhammadur Rasul. Ilmu tauhid, ilmu untuk meluruskan akidah. Sehebat apapun doanya seseorang, sehebat apapun program seseorang, sehebat apapun IQ seseorang, sehebat apapun kecerdasan seseorang, dengan kurangnya ketauhidan, maka perjuangan akan gagal, pergi sambil gigit jari. Betul? Kita buktikan. Allah wujud. Wujud artinya kurang tarik. Wujud artinya mustahil. Allah apa sini? Allah wujud artinya ada. Mana adanya Allah? Nah, apa dalilnya Allah ada? Ada makhluknya, ada ciptaan. Allahul ladzi khalaqas samawati wal langit ada, itu bukti adanya Gusti. Bumi ada, itu bukti adanya Gusti. Planet ada berapa? Hiji, Merkurius, Venus, Bumi, Mars, Saturnus, Uranus, Neptunus, Manggunus, Jambus. Adanya planet itu dalil adanya Gusti. Betul. Dalam perut bumi Allah menyediakan fasilitas hidup, dari mulai bensin, aspal, solar, logam, besi, nikel, emas dan sebagainya. Itu bukti adanya Gusti. Datang orang-orang liberal ka santri Al-Fatah, yang ari Allah aya. Naon dalilna aya Allah? Allah ulladzi khalaqas samawati wal ardh. Ari Allah aya mana? Ayo jawab. Ari Allah aya mana? Jawabanana mala yasihu ayyuro, adanya Allah tidak sah dilihat. Dan kalau ada Allah bisa dilihat, berarti Allah tidak adil. Tuh ai pangeran tatul katempo tuh. Pangeran agama sejen katingali tuh. Katingali. Pangeran orang Hindu katingali tuh. Sila pangeran teningan tuh bisa kemana tuh ngopi-ngopi aja. Bener tuh. Pangeran orang Buddha katingali tuh. Ningali. Pangeran orang Konghucu katingali tuh. Pangeran umat Islam katingali tuh. Kenapa Allah tidak kelihatan? Jawabannya Allah Maha Adil. Kalau Allah kelihatan, kasihan dong orang-orang yang buta. Bener tuh. Orang nempuh ainu lolong ada karunya atuh mangga di jailan kudu beunta maju 2 lengkah ngaju kejebur ka sumur. Bener tuh. Kemana deh? Pertama, ilmu yang wajib dicari adalah ilmu tauhid, ilmu untuk meluruskan akidah. Alhamdulillah, guru kita pesantren Al-Fatah mendidik siang dan malam agar siswa-siswinya, agar santriwan-santriwati kabeh kuat keyakinan ka Gusti. Yang kedua, ilmu yang wajib dicari adalah ilmu fikih. Betul? Untuk apa ilmu fikih? Untuk menata ibadah. Betul? Wudu make ilmu fikih, salat oge, umroh haji. Ari abdi sakola diajar matematika jang naon pan di bagian fikih teh ilmu bagi waris. Betul? Lamun jama mereka bagi waris di bisa matematika bisa mah. Si A kawin kan ini. Asep kawin kan ini. Kenen Hunsep. Asep itu adalah artinya laki-laki yang hatinya penuh dengan cinta. Hamzah, Sodfa, Asep. Siapa saja laki-laki yang punya nama Asep berarti playboy.
Tapi ketika hurufnya diganti dengan sin kecil Asep, maka laki-laki tersebut hatinya penuh dengan kecewa. Si Asep. Maksudnya Asep bujangan usia 25 tahun. Kemudian tertarik dengan nenek-nenek umur 70. Ketika menikah, pernikahan sah atau tidak? Sah, karena cinta tidak mengenal status sosial. Benar tak? Cinta mah bisa dipager dan salit murid bogoh ka guruna, benar tak? Hak silahkan, ada pendekar HAM. Nah, neng kasep gelis. Begitu ayah ya Asep nikahkan ini maut ini nah Asep menang warisan, menang sabaraha. Dina kitab Rohbiyah atau dina surat An-Nisa, lamun teu aya anak mait, Asep mendapat warisan nisfu 1/2. 1/2 itu adalah ilmu mate. Betul. Kemudian kalau maitnya punya anak, Asep mendapat warisan berapa? 1/4 tuh meningkat ini gede warisanana ngan kade wahwa bisabkin haizun tabdila mustawajibun sana ya nini jeung aki-aki jangan diledek karena sasis BMW mungkin kolot mungkin widih. Pertama, ilmu tauhid untuk meluruskan akidah, apalagi di akhir zaman. Betul. Perang akidah sedang dimulai. Umat Islam banyak mempertuhankan harta, umat Islam banyak mempertuhankan jabatan, rela meninggalkan sholat demi gaji, rela meninggalkan pengajian demi upah kerja. Urang dikirim ke orang tua ke pondok pesantren Al-Fatah, tinggal di jaminan ti Rasul. Nu hadis tadi buat tina kitab Riyadhus Shalihin karangan Imam Nawawi Sesarov Abu Zakaria. May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Siapa orang masa depannya akan lebih sukses, amin. Siapa santri masa depannya akan lebih berkah, amin. Siapa santri anu masa depannya arek lebih berhasil, amin. Maka jawaban sartia santri tersebut akan digiring ke dalam sebuah proses, yaitu memahami ilmu agama Nabi Muhammad Siddiq, Nabi Muhammad benar, mustahil bohong. Nabi Muhammad mengatakan, siapa saja yang suka mempelajari ilmu Islam, siapa saja yang suka mempelajari ilmu Islam, maka hidup dan kehidupannya akan lebih baik, akan lebih sukses, akan lebih barokah, amin. Mangga buktoskeun, lamun ayeuna ngala acis punampol batu 100.000 menang sabaraha kintal. Teu nyaho dalih tukang nampol. Lamun ngala acis ku kuli macul ripuh teu? Ripuh teu jang? Sing karunya ke bapak urang. Allahu Akbar, eta capek neangan biaya yang di pasantren baru kanan. Aduh, akhirnya datang bapak di Al-Fatah bade ngaos kitab engal. Kitab naon? Kitab Umar Yato. Deuh, jang Umar Yato. Aya ge Imriti Umar ya, sabar aja hargana sahur senior hargana 1,5 juta. Oh, bapana percaya dan terang ngaji beres 1,5 juta, peserkeun hargana mung 15.000. Batian tuh Niko, kamu nipu kolot. Bener ya? Bener, saya sana dipakai apel. Ulin ke Bandungan Cirata itu Santi Gondrong. Nah, beda leres deh. Nu botak mah komo. Nu gondrong geus jadi ajengan komo nu botak. Mudah-mudahan sing jadi ajengan botak. Sabab ayeuna kiai akhir zaman mubalik seueur dengan lakop dan julukan, betul. Aya kiai Toronton aya. Puso aya. Belong aya. Sebleker asbes aya. Kiai Kastrol aya. Can aya teh kiai botak. Bener teh? Lamun ngalah artos pukul 5 cuputan bukan menghinakan profesi. Lamun ngalah artos pukul 5 cu 100.000 ribu. Hiji belum. Betul? Kadua pamente tutup. Kaboe. Nomor katilu panangan kos remote control. Sasangaleun.
Nomor katilu, nomor kaopat kacuga keong. Nomor kalima bincurang kakenaan kupacul ribut. Nomor kagenap tadi beredaan. Nomor katujuh nu paling ekstrim kuliah di Anyuk ribut. Tapi neng ujang cek papa cek mama, ujang masantren, ujang sekolah, ujang kudu belajar. Pahitna kebodohan jangan sampai ke alamanku jadi anak. Kunaon orang tua semangat membiayai anak karena orang tua pernah gagal. Jangan jatuh di lubang yang sama, betul? Tidak ada jaminan. Ketika seorang muslim meninggal dunia, mobilnya dibawa tuh. Doa ya. Lamun upaya jeung mobilnya atas gede kumaha ukuran kuburan. Ayo udunan tara. Nu boga gedong, nu boga rumah istana ketika meninggal dunia dibawa tuh. Entah, kecuali kaurugan barbut warisan. Nu katilu nu boga istri cantik menang melet 2,5 kg. Menang pasia jeung babaturan dicanak teh. Salakina maut, istrina menangis di atas pusara. Itu tangisan hanya 1 minggu, betul? Ngaran-ngaran like new, ngaran glowing kene. Amin deui. Bener gak? Amin deui. Kena janda ge. Ari Nabi Muhammad di kana ka janda heula kagak disela. Tuh bener ujang jawaban 100. Jadi lamun aya santri Alpata, santri Purwakarta, bujangan ternyata penghobi janda, dia akan meneruskan sunnah Nabi Muhammad. Kena aja yang penting laku daripada gugulutukan jadi kuncen di kobo ngolotan kawin. Sanajan samsiah jago alfiah katalan nausorob hebat pikir tasawuf maani bade bayan jeung sajabana cicing wae di kobong mah moal jadi kiai. Napa? Karena berat saingan jeung guru. Bener teu? Ci ieu ahli balagoh di kobong keneh jadi kiai mah moal AA jago lulusan Kairo. Kemudian iya jelema jago ngela, jago ngerap, jago pikir, jago tasawuf, kepala di kobong kene mah mang santri wis. Muhunnya anu laya sihu santri fi akhir zaman ila bil budug wal bisul. Teu sah jadi santri lamun teu budug heula ngalaman teu. Sadayana ieu ge mantan. Tapi aneh sanajan di kobong budug bisul mukim leucir deui. Dah tutupan. Lamun neng begitu masuk pesantren bisul tilu cenang genep can budug can keongeun, yakinkanlah neng akan jadi ustadah pengganti mamah dede. Ujang ngalaman bisul tuh. Aduh jangan eta bisul nu pusing teh dina biwir jang. Kunaon eta Allah mere bisul dina biwir, mane mah ulin wae. Waktu ngaji karena kau ulin di bisulan bibir nanti bisa ulin jadi pahili eta bibir jeung gelangan sawah. Bener aja. Sekarang saya wudu, sekarang saya bisul, keongen, eksim, belek. Tapi suatu saat Anda yang akan membutuhkan kami. Dalam Al-Hikam ilmu praktisi Imam Ibnu Athaillah berpesan, sekarang kita sebagai murid, betul? Kita sebagai murid, betul? Suatu saat kita akan jadi muron. Sekarang mencari, nanti kita akan dicari. Leres deh. Nah, mentak ngawas we tong mikiran cinta entong. Kembali deh, ilmu yang wajib dicari ada berapa bagian? 3, kata siapa? Imam Ghazali. Yang pertama ilmu tauhid untuk meluruskan akidah. Yang kedua ilmu fiqh untuk menata ibadah. Yang ketiga ilmu tasawuf untuk mempercantik batinnya. Apa ilmu tasawuf? Ilmu akhlak, sabar, ilmu di kobong GCF artos BACF kolot can ngiriman wae akhirnya ngobrol ke kantin nganyuk. Tak bener, biasakanlah jadi santri rajin nganyuk. Oh itu sunnah santri, bener tuh. Bid'ah lamun santri teu pernah nganyungan balik cara dibayar. Bener aja. Kenae nu penting jadi ajengan, amin.
Wahai masyarakat kampung nanti teh, dengarkan Abdurrahman malam ini. Wahai masyarakat Cilangkap, wahai muslim aina Purwakarta, wahai saudara Abdurrahman Jawa Barat, jangan pernah menyepelekan santri, jangan pernah menghina santri. Walaupun di Kobong dipandang biasa, di hari kiamat nanti santri ini yang memiliki syafaat. Amin. Iya nurek nyapaatan gagabah katempona lelucon dia buka di kitab Is'anur Rofi salah Sulabut Taufiq halaman 39. Setiap santri memiliki syafaat untuk membela siapa pendukungnya. Nusuk ngabiayaan keur di Kobong, mahanan beas keur di Kobong, mangmeserkeun kitab, acu, sendal, peci dan sebagainya. Orang-orang tersebut yang pertama akan diberi syafaat oleh santri. Amin. Qala Muhammadun huwa ibnu Maliki Ahmadu Rabbina khairu maliki musalliyan wa alihil mustakmilina syarafa wa asta'inu fi alfiya maqasidun biha mahwiyatun qaribun bilafdin mujaziwatan biwadin mujaziwatan tadi fa'iqatan al-qiyatabni mutimah nabdila mustajibun sana jamila zaidu sulasi arba'u wahyali aksamin awalu harrubai mislu akroma wa fa'ala ka qasawang bidil alzani fabaduhakan ka wasani tafa'ala lahu ta'allama wazid. Insya ilmu itu ada di sekarang. Kita tanya diri masing-masing, saya sudah memahami tauhid belum? Saya sudah memahami ilmu akidah belum? Walaupun hidup di daerah gersang, walaupun bergaul dengan manusia-manusia akhir zaman yang tidak bertanggung jawab, orang tersebut, anak ini dengan bekal ilmu tauhid moal kacanakeun kuno teu pararum, bakal istiqom, bakal konsisten, bakal komitmen, teguh pendirian, teumut kalinuan, tegeda keaminan, temunur sasiku, tengejas satu yang beas. Sanajan jujungklan 7 pasiran didongkar ku halu 7 nepi ka belut buluan, orai jangan ini make kolor Michael Jackson. Sekali Allah tetap Allah, sekali Nabi Muhammad tetap Nabi Muhammad, sekali Al-Quran tetap Al-Qur'an. Baca raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan sula wa bil Qur'ani imama wa hukma. Dalam Al-Quran semua ada berapa juz? Kurang tarik ada berapa juz? Ada berapa surat? Ngiringan kanu kolot. Tetehku berapa Quran surat? Ada 115. 114 Quran, yang satu lagi adalah surat cinta. Tausum, main mata usum. Enak usum WhatsApp, usum DM, inbox. Titipkan ke babaturan, ternyata kuotaan. Wih neng, kau bikin kasep? Kau bikin? Iya Al-Quran 30 juz. Bentar lagi ya. Dalam Al-Quran yang 30 juz ada satu surah namanya Suratul Baqarah. Ada? Bagi neng, Al-Baqarah artinya apa? Atuh sapina tong Abdurrahman atuh. Menit tegas amat. Al-Baqarah teh sapi betina. Ujang nan ganteng tah anu pi ajengan tah kopiah hideung di hareup. Ganteng, kupikeun kasep. Dalam Al-Quran ada Suratul Baqarah artinya apa? Sapi betin.
Kenapa Allah memberi surat tersebut dengan nama surah sapi? Karena di zaman Bani Israel dulu ada seorang kakek-kakek dan nenek hidupnya miskin, tinggal di gubuk derit, tegaduh harta benda, hanya punya satu sapi betina dan anak laki-laki satu. Miskin tuh? Orang miskin tuh orang? Oh di Kobong mah samping tilu ewang, kerudoh dikiriman tiap bulan, kurang ngiriman telat nyamak. Dulu ada kakek-kakek dan nenek hidupnya tinggal di gubuk derit, punya harta hanya yang pertama sapi betina, yang kedua punya anak laki-laki sematawayang. Pelanjut cerita penerus sejarah. Si kakek tersebut tiap pagi mengembala dibawa ke beres ngangon cek si abah nyarios kieu, Allahumma inni astaudiuka hadhil ijlat alimni. Bagi santri tinggal buka dalam tafsir Maroh Labid atau tafsir Munir juz pertama karangan Syekh Nawawi Al-Bantani, ulama kebanggaan orang Indonesia, orang Jawa Barat. Karena Syekh Nawawi ulama pertama yang mampu mengharumkan nama Indonesia di level internasional, karena beliau orang pertama yang mampu menafsirkan Al-Quran 30 juz dengan karya Kasifatus Saja Sarah Sapinatun Najah. Betul? Akhirnya kasih cek siapa, ya Allah, aku titipkan ieu sapi untuk masa depan anak. Minggu masa depan kalau kurang meuli sawah jang saha anak, kalau kurang nyen imah jang saha kena jang anak warisan teh bener jang. Akhirnya si Aki meninggal dunia. Kusapa bapak nama awal berarti budaknya jadi nawan 100 yatim. Lamun terbuka ibu piatu, lamun terbuka ibu Rama budak yatim beki bener teks. Akhirnya kasih gelis pengen aja iya budak soleh anu menang abina, menang didik, menang biayaan, ternyata siap nuluykeun perjuangan bapak ngangon isuk ngangon burit Bali, isuk ngangon burit lamun penting yukosimul laila aslasan. Waktu malam dibagi 3, malam berapa jam? Malam mati maghrib nih 12 bagi 3 4 jam untuk beribadah, 4 jam untuk istirahat dirinya sendiri, 4 jam duduk dekat kepala ibunya. Hebat ya? Neng, kasih sehebat apapun ilmu seseorang, setinggi apapun jabatan seseorang, sekaya apapun harta seseorang, kalau tidak punya doa ibu, semua tidak ada nilai dan arti. Betul? Aina kasih iya anak yatim dia tumbuh dewasa, dipanggil ku ibuna ceng bahasa Banten Purwakarta naon ujang sami suka ujang adil aya naon bak mak sapi peninggalan bapak maneh bawa ka dieu siap 86. Oh tim jaguarnya si ganteng biajengan. Akhirnya ditungtun ieu sapi ku eta budak ma kumahakeun ieu sapi wayahna anjeun geus dewasa, bisi butuh biaya nikah silahkan jual, bisi rek usaha butuh modal silahkan jual, siap mah 86. Aya di gorohan ku indung tong cicing wae neng kehola kagok siap-siap calon balangsa teu kengeng. Oh bener hade calon jurkam sora anak gaduh kudu vokal banyak ceramah kieu bener jang ujang calon penceramah amin. Akhirna umi ibu kedah sabaraha ieu sapi ku abdi diical cek eta ibuna cukup tilu dinar berapa? 3 dinar. Siap nih dibawa ke jalan rek dicana kakang kulak tujuan rek dijual atas perintah nu jadi ibu.
Pas tengah jalan saur Allah malaikat turun ke bumi pegat eta budak nu rek ngajual sapi uji kasolehanana tes kasolehanana sabab loba budak soleh hareupeun kolot tukangan berkhianat. Betul? Duit yang santen pakai apel. Oh kenanya. Da nu ngaran geus dibikeun ka urang mah kagak milik kitukeun sabodo duit saya tak kitu ngomong aja. Akhirna kasih malaikat ayeuna ngajegal tengah jalan megat ngarupakeun tangkulak sapi make tuluy ngelahkeun cek malaikat uyang di mana? Di Cilangkap Pak. Bade ka mana? Bade ngical sapi. Bade dical sabaraha? 3 dinar dengan syarat ibu saya ridho. Oke, cek eta tangkulak kita siap negosiasi boleh. 6 dinar ku bapak dibayar ngan ujang tong bebeja heula ka umi. Mun urang dijual mah. Oh, sikat kagok batian. Tapi menang ngadidik di Alpata. Cek eta budak mohon maaf Papa. Ibu saya berpesan sapi ini harus dijual 3 dinar. Kalau Bapak benar-benar minat kepada sapi ini, tunggu di sini titip sapi. Saya akan pulang kembali laporan kepada ibu tercinta. Balik ya budak lempang. Cek indungna ujang geus dongkap atos laku lieur. Nah margina biasana ge nu meuli hayang murah, nu ngajual hayang imati balik pan anu meuli jadi mahal. Kumaha karab ceng kasep mama geuning sapi teh ditawis 6 dinar dical teu acan da umi pesana 3 dinar. Kumaha ceng indungna jung balik deui anu mah umi merestui silakan jual 6 dinar tapi dengan catatan umi ridho. Siap balik deui cenah geus pegat 2 pasang. Oh. Akhirna cek eta jami tepang deui. Ujang siap? Siap. Umi geus kijinan 6 dinar kita ijab kabul. Ya kagok 6 dinar 12 dinar ku bapak dibayar ngantong bebeja ka umi. Migren. Akhirna balik. Umi mingkin riut. Nah margina ditawis 12 dinar. Cek indungna teh ujang sing bentak ngaji tong ilmu dohir wungkul bisi katipu kudu jeung ngaji ilmu batin. Aya basor, aya basiro. Basor penglihatan dohir akan terbatas dengan gelapnya lampu, betul. Tidak berfungsi kalau terhilang dinding, jarak jauh itu bisa. Tapi basiro, indra keenam atau mata hati, hasil berkah ibadah. Santriin Alpata Singgaradu basiro, amin. Akhirnya cek indungna ujang, eta tangkulak sapi bukan manusia. Kemudian malaikat untuk apa? Ngetes kasolehan maneh. Ternyata maneh mah hareupeun soleh tukangeun. Ayeuna mah kieu we carioskeun ka eta tangkulak sapi ini jual atau jangan. Balik deui ternyata ieu tangkulak sapi muka topeng ka makola fitrapean. Akhirna cek eta tangkulak sapi ujang. Kaula bukan tangkulak sapi tapi malaikat ditugaskeun ku Allah jang nguji kasolehan maneh. Geuningan maneh mah di pasantrenkeun di Alpatah teh. Jujur di belakang, jujur di depan, amanah di belakang, amanah di depan, tidak berani berkhianat kepada orang tua. Alhamdulillah. Akhirnya cek eta malaikat ieu sapi tong diical karena suatu saat Nabi Musa bakal membutuhkan ini sapi untuk mengungkap kasus pembunuhan misterius yang terjadi di Bani Israel. Akhirnya ieu sapi dicanak deui dipelihara, datang Nabi Musa dibayar dengan sebanyak-banyaknya hitungan bulu sapi nilai emas mahal. Allah bukan menghargai sapi. Sapi tersebut harganya mahal. Bahkan menurut riwayat dibayar dengan 40 kg emas. Ada riwayat menyatakan 10 kg emas. Sapi tika Sukabumi, sapi mau jadi kori mau. Sapi mau jadi RT, bener tuh. Sapi mah sapi. Tapi kurang dia sapi. Allah bukan menilai sapi. Yang jadi mahal adalah Allah menilai soleh nanu jadi anak. Mentak Abdurrahman berharap, Abdurrahman berdoa, semua santriwan, santriwati Al-Fatah khususnya, umumna santri-santri Indonesia sadayana sing dihasilkan ilmu jadi ulama-ulama anu saroleh. Amin. Salatullah salamullah ala
Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin bi ahlil badari ya Allah salat ala toha Rasulillah salatullah mullah ala yasin Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka an kulli sadati ashabi Rasulillah ajmain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna hajja baitikal haram wa ziyarata qabri nabiyikal karim alaihi afdhalus sholati wa taslim fil afiyati wal afi was salamati wal lutfi wa bulugil muram wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ja'al hadal ma'had al-fatah ma'hadan mubarakan muayyadan mahfudan mansura yatihil qasidun wa yatma'innu fihi talibun wa yasha'u fihi al-abidun wa takirru fihi al-absar ya latif ya arhamar rahimin. Allahumma ja'al hadal ma'had al-fatah ma'hadan mubarakan muayyadan mahfudan mansura yatihil qasidun wa yatma'innu fihi talibun wa yasha'u fihi al-abidun wa takirru fihi al-absar ya latif ya arhamar rahimin. Allahumma ja'al hadal ma'had al-fatah ma'hadan mubarakan muayyadan mahfudan mansura yatihil qasidun wa yatma'innu fihi talibun wa yasha'u fihi al-abidun wa takirru fihi al-absar ya latif ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al talamidahu min ibadikal muttaqin wa ahli ta'atikal muhibbin. Allahumma ij'al talamidahu min ibadikal muttaqin wa ahli ta'atikal muhibbin. Allahumma ij'al talamidahu min ahlil ilmi wal khair. Allahumma ij'al talamidahu minal ulama'il amilin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudah-mudahan doa kita diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Pesantren Al-Fatah, pesantren tercinta, mudah-mudahan tambih-tambih kemanjingan sareng kabarokahan. Guru besar kita beserta keluarga besar sing panjang yuswana sarta sehat, serta pengajar sarena sing panjang yuswana sarta sehat. Oke, santriwan-santriwati ketika lulus di pesantren sing nyandak ilmu anu manfaat. Doa nanti sadayana Abdurrahman alhamdulillah parantos dianugerahi putri keempat. Yang pertama laki-laki, yang kedua laki-laki, yang ketiga laki-laki, yang keempat perempuan. Alhamdulillah, akhirnya lahir menjelang subuh tanggal 8 Januari 2023, beres berjamaah subuh. Allah memberikan nama yang luar biasa, yaitu Rahila Sefda Rahman. Rahila adalah bahasa Ibrani atau nama ibu Nabi Yusuf. Kemudian Sefda adalah bahasa Turki, Rahman bahasa Arab, dan bapana Abdurrahman. Doakannya kuningnya putra putri Abdurrahman sing saroleh amin. Mendoakan orang lain aslinya mendoakan diri sendiri. Mudah-mudahan kabeh sing lancar amin. Anu hadir sadayana suatu saat sing diberi nasib ziarah ka tanah suci amin ya Allah ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sun